Nuummi angerlarsimaffeqanngitsut toqqi illoqarfimmiit peerneqarnissaanik piumasaqarneq kommunimi illuatungiliuttunit sumiginnaanertut nalilerneqarpoq. Nunatsinni innuttaasut ajornartorsiornerpaartaat ullumikkut sumiginnarneqarput pisortaninngaanniit. Martin Møllerip Kangerlussuarmiit Sisimiunut arpannera Qanoruup naalernerani ilaatigut takusaqarfigiumaarparput, tallimanngornermi nutaarsiassiinerput aallartippoq, isiginnaarluarisi. Nuummi angerlarsimaffeqanngitsut arlallit tupertut Nuup killeqarfiata avataanut 500 meterinik ungasissusilimmut Kommuneqarfik Sermersuumit nooqquneqartut pingasunngormat ilanngutassiaraarput. Kommuneqarfik Sermersuumilu illuatungiliuttut maanna oqaaseqarput. Kommuneqarfik Sermersuumi kommunalbestyrelsimi illuatungiliuttut toqqit inissivissaanik innersuusseqqaarani peersinnissaanik piumasaqarneq akerlilerpaat. Siumuminngaanniit isumaqarpugut sumi allami inissivissami innersuusseqqaarani taamatut angerlarsimaffeqanngitsut tupermiit illukartinneqarnissaannik piumasaqarneq akuerineqarsinnaanngitsoq. Soorunalimi aamma allatulli inuummata ataqqinnittuni pissuseqarnissaq taanna pingaaruteqarpoq. Nuummi angerlarsimaffeqanngitsut kialaarfimmi unnuinissaat periarfissaavoq. Angajarniutinillu atuisimanngikkaanni aatsaat unnuisoqarsinnaasoq tamannalu piumasaqaataanera qiviarneqaqqittariaqartoq illuatungiliuttunit oqaatigineqarpoq. Piumasaqaatit taakkua isumaqarpugut qiviaqqinneqartariaqartut periarfissillugit katsorsarneqarusukkunik taava taamatut inisimanissaminnut periarfissaqassasut. Imaanngitsoq aalakoorpata, tassa imaluunniit imerpata, ikioraarpata allatulluunniit atuippata taava iseqqusaassanngitsut. Tuperniitiinnarnagilli periarfissinneqartariaqarsorai. Nunatsinni taamatut tupertitsinerit akuerineqarsinnaanngillat. Nunatsinni taakkua aamma innuttaaqataapput, isumaqarpugullu periarfissinneqartariaqartut unnuiffissaannik iluameersumik, siniffissaannik iluameersumik, uatsitulli inooqataammata. Sumiginnaasoqarneraavorlu. Nunatsinni innuttaasut ajornartorsiornerpaartaat ullumikkut sumiginnarneqarput pisortaninngaanniit. Taanna nassuerutigisariaqarparput. KNR-ip borgmesteri Avaraq Olsen tallimanngornermi ulloqeqqata siornatigut apersornissaa iluatsippaa. Taassumali apersorneqarnissani kissaatigiunnaarlugu kommuni allakkatigut akissuteqarpoq. Suliaq inunnut amerlanngitsunut tunngasuummat apeqqutit inuit atugaannut sulianullu ataasiakkaanut tunngassuteqarsinnaapput. Paasissutissat taamaattut kommunimiit tamanut ammasumik oqaaseqarfigineqarsinnaanngillat. Kisianni suliap nalinginnaasumik ingerlarnga innuttaasunullu angerlarsimaffeqanngitsunut kommunimiit neqeroorutaasoq paasissutissiissutigineqarsinnaapput. Borgmesterip Avaraq Olsenip apersorneqarusunnginnera illuatungiliuttunit isornartorsiorneqarpoq. Isumaqarpugut taanna oqaaseqarnaveersaarneq akuerineqarsinnaanngitsoq. Politikeriugaanni aamma oqaaseqarsinnaasariaqarpoq ataatsimut isigalugu taanna ajornartorsiut inuit ataasiakkaat pinngikkaluarlugit. Kommuneqarfik Sermersuup angerlarsimaffeqanngitsut pillugit politikkiani allaqqasoq naapertorlugu Kommuneqarfik Sermersuumi angerlarsimaffeqanngitsut 460-it missaanniipput, taakkunanngalu 80 procentit missingi Nuummiillutik. Sammisamiiginnassaagut. Angerlarsimaffeqanngitsut toqqiisa ilaat najugaqarfigineqartoq Nuummi ualiartulersoq ikuallappoq. Tupeq ikuallattoq Tue Noahsenip tuperigaa KNR-imi tusagassiortup sumiiffimmiittup oqaatigaa. Taassuma angerlarsimaffeqanngitsullu allat marluk oqaluttuaat Qanoruumi pingasunngormat saqqummiuppagut. Tue Noasen allallu angerlarsimaffeqanngitsut sipisaq kangillermi toqqini sinittarput. Ikuallannermut suna pissutaanersoq suli ilisimaneqanngilaq. Kalaallit Nunaanni Politiit oqaaseqarsinnaanatik KNR-imut ilisimatitsissutigaat. Ikuallattoq, qamereertoq inullu napparsimaviliaaneqartoq KNR-imit tusagassiortup oqaatigaa. Folketingimi ilaasortap Naaja H. Nathanielsenip arnanut akuersiteqqaarnagit naartunaveersaaserneqarsimasunut taarsiissuteqarnissaq pillugu inatsisissatut siunnersuummi immikkoortut pingaarutillit arlallit allanngortinneqarnissaat kissaatigalugu apeqqusiivoq. Jeg synes stadigvæk, at der er nogle ting, vi skal have drøftet i bund, før. Naaja H. Nathanielsenip peqqissutsimut ministerimut inatsisissatut siunnersuut pillugu apeqqutit 18-it nassiuppai. Jeg synes, det er godt, at vi nu går skridtet videre, men der er nogle elementer, jeg synes bør ændre sig i det endelige lovforslag. Alloriaqqinnerput pitsaasuuvoq. Kisianni inatsisissatut siunnersuummi inaarutaasumi allanngortinneqartariaqartunik immikkoortoqarpoq. Taamaattumik apeqqutit 18-it nassiuppai assersuutigalugu sooq taarsiiffigineqarnissamut aaqqissuussaq arnanut Kalaallit Nunaanni najugaqarsimasunut kisimi atuunnersoq paaserusuppaa. Arnat akuersiteqqaarnagit naartunaveersaasiinernut ataasiakkaanut tamanut immikkut taarsiiffigineqarsinnaanersut kiisalu 2028 kingorna aamma qinnuteqarnissamut periarfissaqarnissaa pillugu inatsit allanngortinneqarsinnaanersoq. Arnat akuersiteqqaarnagit pilallugit naartusinnaajunnaarsinneqartut inatsisissatut siunnersuut aqqutigalugu taarsiiffigineqarsinnaasunut Folketingimut ilaasortap ilanngunneqartariaqarsorai. Og jeg ved ikke, hvorfor man har valgt Danskit naalakkersuisuisa tamanna ilanngunniarnagu sooq aalajangersimanersut naluara. Immaqa naalakkersuisooqatigiit Danmarkimi arnat amerlaqisut danskit inatsisigisimasaat naapertorlugit naartusinnaajunnaarsinneqarnikuunerisa nassuerutiginissaa piareersimaffiginnginnamikku. Inatsisissatut siunnersuut Folketingimi juunip naanerani suliarineqarpoq. Arnat 1960-imiit 1991-imut spiralimik, p-stavimik imaluunniit depo-Proveramik akuersiteqqaarnagit ikkussiffigineqarsimasut Danmarkimi taarsiiffigineqarnissamik juulip aallaqqaataa aallarnerfigalugu qinnuteqarsinnaalerput. Sapaatillu akunneri marluk ingerlaneranni 93-it qinnuteqarsimapput. Nunatsinni oqaatsit atorneqartut tamaasa atorlugit taarsiiffigineqarusuttunut ilitsersuinerit Ja, jeg synes også, vi havde qinnuteqaammillu paasissutissat pissarsiarineqarsinnaanissaat eqqaamaneqartariaqartoq Folketingimut ilaasortamit tikkuarneqarpoq. Der synes jeg jo, det er væsentligt, at man husker, der er mere end, altså, der er selvfølgelig Rigsgrønland, men der er jo også Eqqaamaneqassaaq nunatsinni oqaatsit arlaqarnerat. Kalaallit ataatsimoorulluit oqaasiisa saniatigut tunumiusut aamma atorneqarput, suliallu amerlasuut Tunumi pisimapput. Taamaattumik paasissutissat aamma tunumiusut kiisalu najukkami oqaatsit allat atorlugit saqqummiunneqarnissaat pingaaruteqarpoq. Inatsisissatut siunnersuut Folketingimi aggustip ulluisa 14-ianni siullermeerneqassaaq. Afrikap qiterpasissuani DR Congomi ebolamik tunillatsissimasut 2000-it sinnerlugit nalunaarsorneqarput, taakkunannga 796-it maajip aallartinneraniilli toqusimallutik. DR Congomi Ebolap tunillaassuunera siornatigut nappaalanersuarnit sukkanerusumik siaruaakkiartortoq Naalagaaffiit Peqatigiit peqqissuunissaq pillugu suleqatigiiffiata WHO pisortaata Tedros Ghebreyesusip sisamanngormat mianersoqqussutigigaa AFP allappoq. Virusimut tassunga akiuussutissamik imaluunniit katsorsaariaatsimik pisortanit akuerisaasumik suli peqanngilaq. Ebola nalinginnaasumik kissarneqarujussuartitsisarpoq ajornerpaamillu aanaarunnaarneq ajulernermik kinguneqarsinnaavoq, tamannalu amerlanertigut toqumik kinguneqartarluni. Martin Møller Kangerlussuarmiit Sisimiunut arpalluni rekordiliivoq. Aallarnerminiit akunnerit 24 ataallugit apuukkami. Akunnerit 20, minutsit 59, sekundillu 56, piffissaq taanna atorlugu Martin Møller Kangerlussuarmiit Sisimiunut arpalluni atorpaa. Det føles rigtig godt egentlig at ligesom gennemføre det. Naammassillugu misigisaq nuanneqaaq, naggataatigut qasulaaleraluarpunga, Taamaakkaluartoq kusanartumik naammassivara, tamanna nuannerpoq. Arfininngormat ullaakkut aallarami sapaatiummat ullaakkut arfineq-marlunngortoq apuuppoq. Kangerlussuarmiit Sisimiunut aqqut atorlugu arpannissaq sivisuumik eqqarsaatigisimavaa. Jeg har tænkt på det i mange år, og har Ukiorpassuit eqqarsaatigisarpara assut arpattarnikooqaanga ingammik Nuummi aamma Kalaallit Nunaanni sumiiffinni allani. Taannali misilinnikuunagu. Arlaanni pisoqalaartuaannarpoq tassuuna arpannissaraluaq pinngitsoortuaannarluni. Piffissanngoriasaarporli eqqarsarlunga maanna aallartittariaqarlunga. Aqqutaa 150 kilometerit sinnilaarpaa ilimagisaminiillu assorunarnerunerarlugu. Apuukkiartornerminilu sakkortunaarsimallugu Martin Møller oqaluttuarpoq. Jeg gik lidt tom for mad det sidste stykke tid, så Naggataatigut nerisassanik nunguutsigama akunnerit kingulliit sakkortupput, kisianni taava arriillilaariarlunga nangeqqippara. Ned og så bare fortsætte. Ukioq manna pisarnerminiit arpannikinnerusimallunilu sungiusarneqarpiarsimannginnerarpoq. Aqqutaanilu eqqarsarsimavoq taanna arpaffigeqqinngisaannassallugu. Men alligevel, så kunne det godt være, at det bliver en gang. Imaassinnaavorli ataasiaqqissinnaagiga. Ilimagaara. Pissutigalugu nalunngereeraanni suut aqqusaagassaralugit oqinnerulaalertarpoq. Taamatut arpanniaraanni nerisassanik sillimmateqarluarnissaq Martin Møllerip naggataatigut kaammattuutigaa nunakkullu arpanneq sungiusarneqarsimasariaqarnerarlugu. Tamakkuupput tallimanngornermi TV-kkut nutaarsiassaatigut, qujanaq malinnaagassi, sapaatip akunnera naalluarisiuk.